Hello dol rok, jotono no lamsogo teisa tini nani kwtal video o. Hwnkhe jotono bahai tongbai, kha khaio kaham no tongbai no hwnwi, hwnkhe ang bo kaham no. Hwnkhe onek din no wngwi tongkha ang video rok khaijaya wngwi tongkha, hwnkhe tamni hwnkhe kisa busy tongmani bagwi. Tini se kisa khlaisuan hwnwi khlai tongo tabuk. Hwnkhe ani dol bo phai tongo bo aguli ni simi. Hwnkhe bo bai malaya. Mane kisa balokma haino wngkha, hwnkhe tini khe bo phainai, hwnkhe bo tamni bagwi phai tong, bo phaiwi sokphaimani pore ang norokno sawano, hwnkhe tini nani vlog no puilani simi paithak jora nai tongdi. Panta chajaknai paitwi hai puri torkari thokjak hwnwi, hwnkhe ani dol no bo naisingmani tabuk joto se sokpaiya kho, tabuk se bishal goro sikupo bo, hwnkhe phaite phaite to lenai, hwnkhe mo tabuk kutung kutung chawi nagranai. Ang hai khe sabo sabo puri torkari thokjak ano comment khai sadi. Hwnkhe mohai kutung kutung rok kisa thogo do, hwnkhe sarik somoyo hwnkhe mairok chai maya hwnwi bo dibo jorao tubui rok phaio ta ano. Thokmani. Tama se thok. Ani dol no bo buphuru simi naisingmani, tabuk joto se sokpailiya. Hwnkhe side suwano bo tamni bagwi phaina nai tong hwnkhe. Oko, oko sini nok gana o no Kailabari tong ta. Hwnkhe omo hwnkhe to bani bwsla se, hwnkhe boni bihik hwnkhe yang para gana phaisingni no Jojalani. Hwnkhe bono makeup khainai, hwnkhe haini bagwi bo bwrwini nok siniya bwla, hwnkhe swkang sini nogo phainai ta, sini nogo phaikha hwnkhe ani bwsai twnwi rwi sinai ta bono, hwnkhe haini no bono naisingwi tongma, ang khunju motokmani. Hwnkhe abono to se phailangliya, bo masing simi naisingmani bono, hwnkhe bo dati nokhor kale hinwi hino, hwnkhe tophang gari rok kisa maya rok wngwi tongkha na, dibo jora ba, mane mano, man phano o bus rok, akorok wngnai ta kisa, hwnkhe haini bagwi doi sokpailiya, hwnkhe tabuk hwnkhe sokpaikha hinwi sao, hwnkhe thangkha ani bwsai ordek jora thangwi naharna hinwi, mane lama bachai tongwi sinai ta bo, hwnkhe yang sini yang bo, bo ani Kailabari bo sokpailiya, bo aphuru B.Ed ni exam rwna thangwi, hwnkhe sokpailiya, hwnkhe haini bagwi yang lama sini glak hinwi ordek jora naharna thangkha. Abo bo bai malaya balokmani, hwnkhe dol kaisa tongwi phaima ba. Khatangma hai wng bwle, hwnkhe phainai rok jesphano hwnkha hwnkhe kisa tongthokma hai wngo. Tabuk tamo sokpailiya hinwi buphuru simi naisingmani ang bono. Hwnkhe tabuk hwnkhe sokpai sinai. Sokpaikha hwnkhe phunukgana norok to bono sinio jara agi rok nani video nai tongnai rok hwnkhe to. Hwnkhe abono bobo khaisi se wngjago. Ano hwno nwng kaijagwi paimani pore taono kebo borok kwrwi hai wngsukha ang. Mane jekunu rok hwnkha hwnkhe bo to ano jekunu jaga phano thana rok hwnkhe call khaio hwnkhe logi mano ano. Haini bagwi tamo khe logi kwrwi sukha bo boni. Haini bagwi logi kebo kwrwini pura siring siring hai wngjak sukha hinwi sao. Sokpaiano bo tabukno sokpaikha hwnkhe phunukgano bono. Phaimani se thangma se ma dosu kisa lerwi. Hwnkhe boni koi ekta manwi rok simi kwlangwi thangkha, hwnkhe bo makeup manwi simi twlangwi thangkha, ta poja wng hwnkhe ba, hwnkhe tabuk khe bono agi tisai tongo ang nono. Kaham khe malai se maliya, kok rok sai maliya, hwnkhe bo bo mar kheno lerjak sukha hwnkhe ba. 2000 years. Ni parani bwrwi rok jotono Kailabari o thangnani bagwi tabuk khe ready wngna phaijak ang nogo. Hwnkhe ang to waisa phano mane makeup rok khairiya kho ta buino, hwnkhe ang ni saini sak sak rok simi saini kisa misa khaio. Hwnkhe abono mayo song hwnkhe tei ko ani sukrok no kwlaio ta omorok. Hwnkhe borokno kisa makeup khairwdi hinwi makeup khlaina phaijak ani nogo, hwnkhe ang bo khlaina rwngya no waisa phano buino bo khaijaya hwnkhe ba abono borokno tini no puila first time makeup khai rohornai, hwnkha hwnkhe emni khe to haino bwrwi naithok mano, hwnkhe to phano jotono naithok phano tei kisa bo naithokno muchungjak laio, hwnkha hwnkhe ba haini bagwi khe borokno tabuk ang makeup khai tongo ta, makeup khai rohornai. Yango hwnkhe camera man haino chengra thwngwi boni sukrokno ang kaham khe makeup se khai maliya, hwnkhe borok bo lachijago, hwnkha hwnkhe ba, hwnkhe ang ani bwsaino se mobile rwi rwsio, nwngno video khai twi hai side ang to nokhorwi manglak kha hinwi. Bo se tini ano help khai rwsio, hwnkhe hai phano bobo boni je mantwi simi haino video khai twi hai khe ang khe abono kaham khe ang video khai se maliya. Hwnkhe mane ang je naima hai khe maliya ta, boni joti bo khlai khe hwnkhe ba. Line nomjani riko makeup khlai jaba khe. Moro bai makeup khaijaknai line. Moni line khe buini se last mo khe baire achukjak bwla. Mo khe Madhupurni bwrwi, hamjwk kwtal, Madhupurni hamjwk kwtal se mo. Madhupurni ma, Madhupurni, Madhupurni se mo khe. Kalbari phaibo bo. Mo khe Debsri Kalbari thana phaikha, bathakare Debsri, nwng biyang thanai, nwng biyang thanai. O Debsri. Nwng biyang thanai? Bathakare. Nwng biyang thanai Nilima? Ma biyang khari thangla. Omo wngkha hwnkhe chini jamai babu tini salsani bagwi hinkhe to bo raja no wngjak. Hinkhe nokhornani bagwi ko ready wngwi tongo, hinkhe somoi tongwi tongkha hinkhe bo dati phat phat mane nokholai sinai. Yani furniture rok bo kisa video khai twi hai di masa bo pokjagwi video se khailiya, hinkhe jamai no mangsa tisai tongsio wngkha hinkhe ba furniture ni hinkhe video se kwrwi khe ani ro. Ang khe uansugwi tongma ta hinkhe kanya ni manwi bo kisa phunukgano hwnwi. Bo hwnkhe jamai nokni nokhor sinai, hwnkhe ang ayang makeup khai tongmani khaiwi, mane jamai nokni nokhorma se nukliya, hwnkhe ulo se phaiwi naiphaisio kisa, hwnkhe omo hwnkhe to ani mwnaini bwsla se, mane ani kakani hwnkhe busuk wngkha ta, ani kaka sosoni busuk, hwnkhe omo hwnkhe chwraini buni ama kwkhwi. Hwnkhe tabuk to jotono motamuti borok rok phaibaikha thangbaina bagwi, hwnkhe tei koyekjon borok rok simi tongsio tei sar tong hwnkhe no jamai nokhornai. Borokno makeup rok khlai tongwi ang khe tabuk se phai sokphaio, hwnkhe jamai thangma phano kisa nairwk siwan hinwi. Hwnkhe chini parani je bwrwi sikla rok hwnkhe eko tabuk se sokphaio, hwnkhe borokno bo eko buni ama gari kasai rohorna hinwi thangkha, hwnkhe chwngbo thangkha moni tini Kailabari o sari o thangkha mo ta. Hwnkhe thangna hinwi tongma se, hwnkhe tamo bagwi thanglailiya male chini nok gana o no tei khoroksani mane birthday tongo ta bwslani, hwnkhe ani bwsaini hwnkhe dol wngkha, hwnkhe bono hwno. Hwnkhe tei tamo Kalbari thangsinai khwna to haino se yango panda wngphinai nok gana o, hwnkhe ba tini thanglailiya, yang birthday phano thangsiwano bobo sai tongkha ba hinwi no chwng Kailabari o thanglaiya, hwnkhe tei se para bo gana no hwnkha hwnkhe ba tei tamo thangsinai hinwi gana gana hwnkha hwnkhe kisa selama akaima hai bo wngo hwnkhe ba. Sari kaham dolok, hwnkhe borok khoroksa hwnkha hwnkhe burunda khaina hinwi mo bo jotono try khai paikha do, hwnkhe thok kwrwi hwnkhe khlai maliya. Biko omo hai se wngsio, omo tabuk chini bwtwi o rwkha hwnkhe no wngkha ta, thok se kwrwi kha hwnkhe ba ma chaliya. Mo chini rwjakna, rwjak da? No, omo khe thogwi tongkha. Pura crispy wngwi. Toktwi baja. Bandha kopi toktwi baja. Kwkham toktwi baja. Chini hamjwk kwtal bo phai sokpaikha, hwnkhe kanya to dati no twi haikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe chini je Tiprasa rokni je je ritual tongo, omo jotono complete khaibainai. Hwnkhe dolok tini jora tei amswk jora no wngnai, norok bo haino hai next video o malai siwano. Hwnkhe tini ang je video khaimani nono khlai phunukha norokno. Norok tini ani video no bahai rok wngjak kha kisa comment khaidi, hwnkhe nai hamjak hwnkhe like khaidi, tei buino bo share khaidi, hwnkhe jara subscribe khaijak rok hwnkhe khlainani bagwi ta pokdi.